Stefnt er að því að bólusetja meira en 600.000 börn á Gaza gegn lömunarveiki. Verkefni hófst í morgun og samið hefur verið hlé á átökum á meðan því á því stendur. Tvær sprengjur frá 6. áratug síðustu aldar hafa fundist við gosstöðvarnar á Reykjanesskaga. Önnur þeirra var enn virk. Sprengjurnar geta verið banvænar og dregið yfir 100 metra. Formaður Sjálfstæðisflokksins lagði áherslu á útlendingamál á flokksráðsfundi í dag. Hann vill ekki að Ísland verði að fyrirheitnu landi hælisleitenda. Ungir sjálfstæðismenn eru uggandi yfir litlu fylgi og ríðust í auglýsingaherferði í dag. Ný lög húsaleigu taka gildi á morgun. Lektor í fjármálum segir hætt við að framboð leiguhúsnæðis dragist saman. Segja má að síðustu bæja og útihátíður sumarsins fari fram helgina. Í Mosfellsbæ er hátíðin í túninu heima í fullum gangi en votviðri setti svip sinn á hátíðhöld í dag. Gott kvöld. Stúlkan sem varð fyrir hnífstungu árás á menninganótt í miðbæ Reykjavíku síðastliðinn laugardag er látin. Hún hét Bryndís Klara Birgisdóttir og var 17 ára. 16 ára piltur var handtekinn á heimili sínu skömmu eftir árásina. Hann situr í gæsluvarðhaldi á fangelsinu á Hólmsheiði. Unglingspiltur sem særðist í árásinni var útskrifaður af sjúkrahúsi í gær. Meira en 600.000 börn á Gaza verða bólusett gegn lömunarveiki næstu daga. Verkefni hófst í morgun og samið hefur verið um hlé á átökunum á meðan að það stendur yfir. Ana mabsuta enn binti ta'amat min at-tat'im had. Inshallah bas atla fi binti had bata'am wuladi li barra kaman min at-tat'im had. عشان اولادي يبعدوا عن شر المرض ويشفي كل مريض ان شاء الله ويبعد عنا الحصار Lömunarveiki er skæður sjúkdómur. 11 mánaða gamalt barn greindist nýlega á Gaza með veikina, það fyrsta í aldarfjórðung. Það var þess vegna örtröð á þessu sjúkrahúsi um miðbygg Gaza þegar verkefnið hófst í morgun. This is a serious disease which can spread between children and cause paralysis for them. So we are in real need to immediately conduct such a campaign to stop spreading of this virus. Til stendur að bólusetja 650.000 börn á Gaza á næstu dögum. Alþjóða heilbrigðisstofnunin sagði í gær að búið var að semja við Ísraelsher daglegt hlé á aðgerðum þeirra á Gaza. Bólusetningin átti að byrja á morgun en hófst hins vegar í dag. طبعا في ظل تكدس الاعداد الكبيره من النازحين وانتشار مياه الملوثه وغير صالحه للشرب ومياه الصرف الصحي في الشوارع هذا بات خطر كبير جدا ممكن يصيب اطفالنا ومع ظهور اول حاله من اصيبت بشلل الاطفال في قطاع غزه صار ابدت تخوفات كبيره للعائلات وعلي كاب صرت خايف على طفلي اللي عمره 11 شهر جيت اليوم انا حتى اعطيه التطعيم واللقاح في الحمله اللي مشرف عليها وزاره الصحه بالتعاون مع الهيئات والمنظمات الدوليه Tvær sprengjur hafa fundist nálægt gosstöðunum norðan við stóra Skógfell frá því að eldgosið hófst. Hraunið var áður æfingasvæði fyrir bandaríska herinn. Daglega gengur fjöldi fólks yfir hraunið til þess að skoða gosið. Eldgosið á Sundhnúksgígaröðinni er enn stöðugt þó það sjáist valla í því skyggni sem verið hefur í dag. Virknin er mest norðan við stóra Skógfell og hraun flæðir að mestu til norðvesturs. Þó innviðir séu ekki í hættu er annað sem þarf að varast. Göngufólk sem freistaði þess að fara að gosstöðunum gekk fram á virka sprengju síðustu helgi. Landhelgisgæslan eyddi sprengjunni en ekki þótti óhætt að flytja hana. Í vikunni var ráðist í sprengjuleit með aðstoð bandaríska sjóhersins en hraunið var æfingasvæði bandaríska hersins á árunum 1952-60. Við leitina fannst önnur sprengja en sú var óvirk og var fjarlægð. Stærri sprengju sem eru þetta þær eru geta alveg verið banvænar í nokkur hundru metra radíus. Ekki er útilokað að fleiri sprengjur leynist í hrauninu og því telur Landhelgisgæslan ekki ráðlegt að gengið sé að gosinu.
Ekki nóg með það að í gjótum og sprungum geti leynst virkar sprengjur þar fólk sem vill skoða gosið einnig að vara sjá mengun frá gosinu og gróðureldum. Mengun berst til norðurs yfir Voga og Vatnsleysuströnd og til norðvesturs yfir Reykjanesbæ en hennar gæti einnig orðið vart á Snæfellsnesi. Dæmi um að fólk hafi veikst og þurft að yfirgefa Voga í gær vegna mikillar og óhollrar loftmengunar. Formaður Sjálfstæðisflokksins segir að flokksmenn muni snúa bökum saman og fara í sókn til þess að vinna bug á því fylgistapi sem blasir við. Hann segir flokkinn ekki ætla að gera Íslanda fyrirheitnu landi hælisleitenda. Nokkuð létt var yfir formanni Sjálfstæðisflokksins á Nordica Hotel í dag og einum fjölmennasta flokksráðsfundi sem flokkurinn hefur haldið. Hann skaut föstum skotum að formunum samfylkingar og miðflokks og vinstristjórnum. Sex sinnum hafa vinstristjórnir verið við völd á Íslandi frá stofnun lýðveldis sem sex sinnum og mikið. Hann lýsti sömuleiðis átaki Sjálfstæðisflokksins í hælisleitendamálum og benti á að samfylkingin hafi skilað auðu við samþykkt útlendingafrumvarpsins og sagði að formaður flokksins hafi verið að gera annað. Hún fór á tónleika með Taylor Swift hérna, til útlanda árið. Þar hún eflaust heyrt þar lagið Invisible. Málefni hælisleitenda séu engu að síður alvarleg. En aftur á móti þá ætlum við ekki að gera Ísland að einhverju fyrirheitna landi hælisleitenda. Það kemur ekki til greina. Bjarni sagði flokkin ætla í sók nú þegar fylgistabla sér við og verka mann nýstu skoðanakannanir sem eru þær verstu í sögu flokksins. Til þess að vinna bug á þeirri stöðu sem mælist núna í skoðanakönnunum og ná góðum árangri eins og við höfum gert jafnan í kosningum. Það sé það sama og íþróttalið geri sem mæti mótbyrg. Var mikið í handbolta og fótbolta því ég var ungur og ég veit alveg hvernig staðan ef að menn taki ekki höndu saman og þá ná menn ekki árangri og það auðvelt að vísa þess vegna til íþróttasamlíkingar í þessu. En íþróttafélögin reka líka þjálfarann? Það getur verið lausnin, það getur alveg gest. Ungi sjálfstæðismenn eru uggandi yfir stöðunni. Þeir hafa birt auglýsingar í blöðum og keypt pláss á auglýsingaskiltum þar sem kallaðir eftir aðgjörðum. Og ég held við séum aðeins að reyna að potta í fórstuna og alltaf að láta við vita að við séum að fylgjast með þeim. Hvað er planið er yfirskrift auglýsingaherferðar ungra sjálfstæðismanna sem fyrir hreintu af stað í dag með vísun í sögulega lágt fylgiflokksins í nýjustu skoðunarkönnunum. Þeir drifðu auglýsingum sínum á fundinum í dag og byrtu þær á öllum strætóskilum og útiskiltum umhverfisfundarstaðin þar sem 350 sjálfstæðismenn voru samankomnir. Fólk er alltaf uggandi yfir stöðunni. Við gera betur. Ég held að sú stefna sem við fylgjum okkur á bakvið, þar sem að ef við reyna að efla frelsi einstaklingsins, athafnafrelsi og frelsi til þess að vera maður sjálfur, held ég að hljóti hafa meiri hljómgrunn heldur en 13% fylgi með þjóðarinnar. Okkur finnst einhvern veginn flokkurinn hafa misst einhvern veginn taktin og tenginguna, trúna á sjálfan sig og einhvern veginn að geta framfyllt því sem að hann segist ætla að gera. Hins vegar það skynjar á því þegar ég að tala við fólk, að fólk er, það er að brettubann maður, það er komið hingað og það er bara ok, hörru, hvernig ætlum við að leysta verkefni, stilla samanstrengi og fara stað. Því er ekki að neita að svona sjálfstæðisflokkurinn, hann vex þegar það er svona ágjöf og þessi fundur sýnir það að í staðin fyrir að hlaupast undan merkjum og hlaupa í burtu að þá stígum við frekar inn í hringin og ætlum að berjast hérna saman. Kannandi benda til þess að harlínu hægri flokkurinn Alternative für Deutschland verði stærsti flokkurinn í Thüringen í austurhluta Þýskalands eftir kosningar þar á morgun. Flokkur af þessu tagi hefur ekki náð slíkum árangri síðan að nasistar voru að komast til valda. Það er kosið í tveimur sambandslöndum í austurhluta Þýskalands á morgun. Í Thüringen er AfD með langmesta fylgið og flokkarnir sem mynda þýsku ríkisstjórnina komast varla á blað. Í Saxlandi er slagurinn milli AfD og kristilegra demokrata. Þeir sem fylgjast með þýskum stjórnmálum benda á að það verður sífellt erfiðara að hafna samstarfi við AfD. Also es ist ja nach wie vor so, dass die AfD an keiner Regierung beteiligt gewesen ist, weder auf Landesebene noch auf Bundesebene.
Und die demokratischen Parteien haben auch immer großen Wert darauf gelegt, sich von der AfD abzugrenzen, keine Art von Zusammenarbeit mit der AfD einzugehen. En það verður mögulega ekki hægt eftir kosningarnar á morgun. Tilkoma nýs flokksundirs forystu Söru Wagenknecht flækir einnig þessa mynd. Hún var áður í flokki vinstrimanna, Die Linke, en býður nú fram undir eigin nafni. Aber sie hat natürlich großen Erfolg, zumindest in den Meinungsumfragen, wenn man sich das anschaut. Sie tritt ja jetzt zum ersten Mal auf Landesebene bei einer Wahl an, hat dann direkt aus dem Stand 15-20% in den Meinungsumfragen bekommen. Das ist natürlich ein extrem wichtiger Faktor, vor allem in einer solchen Situation, wo die AfD als rechtspopulistische Partei jeweils so um die 30% bekommen wird und dann eine neue Partei dabei ist, die eigentlich Themen anspricht, die gar nicht so unähnlich sind, aber programmatisch nicht so festgelegt ist. So gesehen wird das auf jeden Fall sehr, sehr spannend, das zu beobachten. AfD-flokkurinn hefur verið sakaður hægri öfgastefnu. Leiðtogi flokksins í Thüringen hefur verið dæmdur fyrir að nota slagorð sem tengjast nasistum og flokkurinn á lista stjórnvalda í Þýskalandi yfir öfgasamtök. Liðsmenn og leiðtoga flokksins sverja af sér slíkar tengingar og skilaboð þeirra hafa náð eyrum kjósenda. Es ist eben nach wie vor definitiv so, dass die AfD in ihren Wahlkämpfen und in ihren Programmen halt sehr, sehr offensiv mit diesem Thema umgeht. Wir sind die einzige Partei, die die Interessen des Volkes wahrnimmt, die anderen Parteien, die sie gerne als Altparteien bezeichnet. Die haben nichts mit der, die verstehen nicht die Lebenswahrheit, die verstehen nicht die Realität, in der die Menschen leben, vor allem nicht in den östlichen Bundesländern. Und das ist etwas, was tatsächlich zu verfangen scheint. Bæjarstjórinn í Fjallabyggð segir ekki hægt að bíða lengur með ákvörðun ný jarðgöng til Siglufjarðar. Siglufjarðarvegur lokaðist í 5 daga í rigningum í síðustu viku. Auk skriðu hættu okkur og truns seig vegurinn 14 cm. Siglufjarðarvegur liggur nyrst á Tröllaskaga og hann liggur leiðin í vestur átt frá Siglufirði. Þarna myndast oft mjög varasamar aðstæður í miklum rigningum. En núna, til dæmis, höfum við upplifað það er að falla skriður þarna almenninga og mikið af grjótrunni, það mikið vatn að renna þarna og veturnar eru að kljást við snjóflóð á þessu svæði. Á 6 km kafla viðvarandi sig í vegstæðinu. Þarna segir Sigríður að stórar jarðvegsfyllur falli í sjó fram með reglulegu millibili. Staðreyndin sú að núna í þessu rigningaveðri þá færðist vegurinn fram 14 cm. Og hann að færast 90-100 cm fram á ári. Forsætisráðherra kom til Siglufjarðar í vikunni og skoðaði aðstæður ásamt fulltrúum frá sveitarfélaginu. Heimamenn hafa lengi biðlað til stjórnvalda að hraða undirbúningi við jarðgöngu undir Siglufjarðarskarð sem leystu þennan veg af hólmi. Göngin númer 2 í jarðganga áætlun og miðaðið að framkvæmdir geti hafist eftir 4 ár. Það segir bæjarstjórinn alltof langa bið. Já, ég held að ástandi núna sýn okkur bara hversu stór hættulegur vegurinn orðinn og við þurfum í rauninni bara að fara strax í aðgerðir með að vinna að því að undirbúa jarðgöng og koma þeim sem fyrst í framkvæm. Lektor í fjármálum segir hætt við að einirkjar á leigumarkaði selji eignir sínar frekar en að standa í umstangi sem fylgi nýjum húsaleigulögum. Nýju lögin bæti þó stöðu leigenda sem þegar eru á markaði. Ef þú ætlar að leigja út íbúðuna þína eða leigja sjálfur íbúð, þá breytist eitt og annað mánaðamótin þegar ný húsaleigulög taka gildi. Markmið laganna að bæta réttarstöðu leigjenda og auka húsnæðis öryggi þeirra. Framvegis má leigusali ekki segja upp leigusamningin um að geta fært fyrir því gildar ástæður og ef leigjandinn ósáttur, þá getur hann borið ákvörðununa undir kærunefnd. Og ekki verður lengur heimilt að breyta leiguverði að vild. Leigusalinn þarf að geta sýnt fram á að hækkunin sé tilkomin vegna hækkunar á rekstrakostnaði eða þá að verið sé að samræma leiguverð við markaðsverð á svæðinu. Már Wolfgang Mixa, dósent í fjármálum, segir að réttur leigjenda aukist með lögunum. Hins vegar sé hætt við því að framboð af leiguhúsnaði dragist saman, engum meðal einyrkja. Ástæðan sú að með þessu svona auknu kröfum sem gerðar eru til þeirra, sem að í sumu tilfellum eru ansi huglægar að þá munu sumir leigusalar sérstaklega þá einyrkjar kannski hugsa sig
hvort að þeir eigi að halda áfram að leiga eða hreinlega að selja fasteign sína. Líklegt sé að stærri leigufélög verði fyrirferðameiri á markaðnum en það hafi þau frekar burði til að takast á við álitamál í tengslum við hækkanir og þær nýju kröfur sem eru gerðar til leigusala. Það er svona í mínum huga nokkuð ljóst að það verða mörg álitamál í tengslum við slíkar hækkanir. Bæjarhátíðin í túninu heima fer fram í Mosfellsbæ um helgina. Rigning setti svip sinn á hátíðahöld í dag. Ásta Hlín Magnúsdóttir fréttamaður er í Mosfellsbæ. Ásta Hlín. Já, ég er stödd hérna í Leirvogstungu í Mosfellsbæ í götugrilli hjá Bleikahverfinu. Hérna láta menn ekki votviðri á sig fá, heldur færðu götugrillið einfaldlega inn í bílskúr. Mosfellingar hafa raunar gert sér glaðan dag í allan dag þrátt fyrir rigninguna og við Arnór Fannar Rúnarsson tökumaður vorum á ferðinni í dag og komum við að við. Þetta er nú alveg veðri fyrir súpu. Já, ég held að sé hárétt veður til að borða súpu og svo eru mosfellingar svo klárir. Þeir mæta bara með pottan og fá nokkra skammt í pott og fara sér bara heim og borða það þar. Þannig að við getum ekki kvartað. Markmiðið með síðustu ár er að við búum til 300 litra kjötsúpu, 100 fiskisúpu og 50-60 af Tex-Mex. Við erum alveg áætlun með sölu þrátt fyrir að veðrið sé kannski ekki alveg að spila með. Súpan var send í Álafossgosinni til fjáröflunar fyrir nýju skátaheimili. Þar voru líka markastjöld og dagskrá. Barnadagskrá var við félagsheimili Hlégarð og loppumarkaður í Kjarnanum. Þá tóku þau allra hraustustu þátt í tindahlaupinu á fjöll og fell í nágrenni Mosfellsbæjar. Mótundur allan tíman, ótrúlega satt. Það var mjög mikil rigning á leiðinni og stundum var maður að hlaupa, en í rauninni labba, maður hélt maður að vera að hlaupa sko. Þannig að þetta var svolítið skrautlegar aðstæður. Vegna veðurs voru hoppukastalar færðir inn í íþróttamiðstöðuna við Varmá, en börnin skemmtu sér enga síður vel. Við erum að fara í tívolí. Er þetta góður hoppukastalari? Já. Hvor finnst þið skemmtilegri? Minions hoppukastalari. Hvað er svona skemmtilegt við Minions hoppukastala? Út af í hana það er þetta hoppa svo mikið og það er ekki alveg mikið en að loft í honum. En það voru ekki bara rigningarskúrir sem settu svip sinn á hátíðina. Því karlar í skúrum, félagskapur karla, aðalega á eftirlaunaaldri sem vinnur gegn félagslegri einangrunni gegnum handverk, opnaði dyr sínar fyrir gestum. Dagvistun, okkar karlana, leikskóli. Við samvinnustum hér, við erum orðinir 48 í þessum klubb og erum hér daglega. Mér smikið að sjálfsögðu. Að fandra, gera ýmislegt, sker út, við erum í mótorsmiði, bílasmiði og alls konar öðrum hlutum. Og fjörið heldur áfram í kvöld því þegar götugrillunum sem að nú standa yfir allan bæ líkur þá á að blása til úti tónleika á miðbæjartorginu í Mosfellsbæ. Og hjá mér er ein af skipuleggjendum hátíðarinnar, Auður Halldórsdóttir. Auður, átt þú ekki bara von á margmenni á tónleikana? Er þetta ekki bara spurning um að klæða sig eftir veðri? Jú, ef það er eitthvað sem við Íslendingar eru búin að læra í sumar, þá er það að bara skella okkur í pollagallan og drífa okkur út. Það er stór glæsilega dagskrá á torginu, við erum með hérna mosfellsku GTRN, Húpa Búpa, Gildruna, Pálóskar og fleiri. Og þetta er sannkölluð fjölskyldu skemmtun og við hvetjum fjölskylduna til að skemmta sér saman. Takk fyrir þetta, Auður, og við þakkum fyrir okkur úr Bleikahverfinu. Takk fyrir það, Ásta Hlín. Fjölmargið aðdáendur bresku hljómsveitarinnar Oasis sitja eftir með sárt enni þrátt fyrir að hafa vaknað eldsnema í morgun til þess að freista þess að ná miðum á óvænta endurkomu tónleika sveitarinnar. Dæmir að fólk hafi setið við tölvi í marga klukkustundir en svo hafi samband við miðasölu rofnað þegar loks kom að þeim. Ljóst er að eftirspurnin er gríðaleg, nú þegar hafa borist fregnir af því að miðar séu seldir áfram til þriðja aðila fyrir meira en 6.000 pund eða rúma 1.000.000 íslenska króna. Já, það er búið að byggjast upp mikil spenna og mikil kvíði fyrir þessum degi og ég var mættu við tölvuna með kaffibolla klukkan 6:30 í morgun og svo tók bara við angist og á tíma þá voru
Já, 400.000 manns á undan mér í biðröð fyrir Dublin og svo var reyndið Wembley og það var engin séns en svo endaði þetta vel því að bróðir minn náði fjórum miðum í Edinborg þannig að við erum að fara að sjá þá. Þannig að við náðum allan með en það fór ekki þannig fyrir hérna hinum æsku félögunum sem voru líka að reyna við með því miður í þetta skipti en við vitum ekki, kannski vera fleiri tónlingar. Einmitt, þarna var hópur af kannski vinum sem langaði að fara saman en ekki allir fengu með þar, það ekki svolítið súrt. Já, við vorum hópur af æskuvinnum sem ætluðum, vorum búin að hugsa okkur gott í glóðarinnar að vera þarna og öskur syngja þarna með þessum slögurum, en þeir náðu ekki miðum að þessu sinni, því miður, en ég að fara. Sæf Guðmundsson viðfræðingur kvöldsins skrifar að allmikið læð sé á Grænlandshafi og að í samvinnu við hæð á Norðursjó beini hún hlýju og röku lofti til okkar úr suðri. Stíf sunnanátt yfir landinu með miklu vatnsveðri, sunnan og vestanlands með tilheyrandi vatnavöxtum og skriðu hættu. Úrkomu viðvaranir eru ennþá í gildi á þessum slóðum. Einnig megi reikna með snörpum hviðum við fjöll norðan til á landinu. Hrafn segir okkur nánar af þessu að loknum íþróttafréttum. Kristjana Arnarsdóttir sér þær í kvöld. Ingeborg Eide Garðarsdóttir var níunda í keppni í kúluvarpi á Olympiumóti fatlaðar í París í dag. Hún var nokkuð frá sínu besta og segir árangurinn vonbrigði. Orri Steinn Óskarsson orðinn leikmaður Real Sociedad á Spáni. Hann æfði með liðinu í dag. Og handboltavertíðin að hefjast hér heima, tveir leikir fóru fram á Hlíðarenda í dag. Þetta og margt fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Helstu að til í fréttan okkar stemt er að því að bólusetja meðinni 600.000 börn á Gaza gegn lömunarveiki. Verkefni hófst í morgun og samið hefur verið hlé á átökum á meðan á því stendur. Tvær sprengjur frá 7. áratug síðustu aldar hafa fundist við gosstöðvarnar á Reykjanesskaga, önnur þeirra var enn virk. Svona sprengjur geta verið bandvænar og dregið yfir 100 metra. Formaður Sjálfstæðisflokksins lagði áherslu á útlendingamál á flokksráðsfundi í dag. Hann vill ekki að Ísland verði að fyrirheitnu landi hælisleitenda. Ungi sjálfstæðismenn eru uggandi vegna lítils fylgis og ríðust í auglýsingaherferð. Ný lög húsaleigu taka gildi á morgun. Lektor í fjármálum segir hætt við að framboð leiguhúsnæðis dragist saman. Næstu fréttir útvarpum klukkan 10 í kvöld. Við minnum á vefinn okkar sem vakir allan sólarhringinn. Við minnum líka á rúvarpið og svo að þið getið sent okkur ábendingar eða tölvupóst á netfangið fréttir@ruv.is. Þessum fréttatíma lokið. Verðið sæl. Á RÚF í kvöld. Hetty Feather, sjónvarpsþáttaröð fyrir alla fjölskylduna sem gerist í Lundúnum á Viktoríutímanum. Fía fóstra, fjölskyldu og gamamynd þar sem sjö börn ekkjumanns hrekja burt hverja barnfóstruna af annari þangað til hann fær töfrum gæta konu til að gæta þeirra. Pókerprinsessan, sannsöguleg glæpamynd sem segir frá bandarísku skíðakonunni Molly Bloom sem var eftirlýst af bandarísku alríkislögreglunni fyrir að skipuleggja og halda utanum ólögleg pókerkvöld.